Continuando con el tema de funciones de varias variables, vamos ahora a trabajar con la derivación implícita. Habilidades a desarrollar. Durante la presente sesión, usted estará en la capacidad de aplicar las derivadas parciales en la derivación implícita. Problema motivador. ¿Es posible usar las derivadas parciales para obtener la derivada de y con respecto a x de la ecuación y al cubo más y al cuadrado menos 5y es igual a x al cuadrado menos 4? Ahora bien, nosotros podemos hacer uso de las derivadas parciales para obtener la derivada implícita de una función. Veamos lo siguiente. La derivada de la función implícita y igual a f de x, definida mediante la ecuación f mayúscula de x, y igual a 0, puede calcularse o bien despejando la y o bien mediante la siguiente fórmula. La derivada de y con respecto a x es igual a menos el cociente de la derivada parcial de f mayúscula con respecto a x sobre la derivada parcial de f mayúscula con respecto a y, siempre que la derivada parcial de f mayúscula con respecto a y sea diferente de 0. Entonces, como ustedes pueden observar, las derivadas parciales nos permiten obtener entonces las derivadas de funciones implícitas. Por ejemplo, usando derivadas parciales, obtenga la derivada de y con respecto a x de x al cuadrado más y al cuadrado es igual a r al cuadrado. Resolución. Se requiere construir la función f mayúscula de x, y igual a 0. Como nuestra ecuación es x al cuadrado más y al cuadrado igual a r al cuadrado, se entiende entonces que x al cuadrado más y al cuadrado menos r al cuadrado es igual a 0, de donde vamos a reconocer que la función f mayúscula de x, y queda definida como x al cuadrado más y al cuadrado menos r al cuadrado. Ahora usaremos uso de la fórmula. La derivada de y con respecto a x es igual a menos la derivada de f mayúscula con respecto a x sobre la derivada parcial de f mayúscula con respecto a y. Pero para ello se observa que la derivada parcial de f mayúscula con respecto a x es igual a 2x. Y también se observa que la derivada parcial de f mayúscula con respecto a y es igual a 2y. Entonces reemplazaremos en la fórmula y tendremos con ello lo siguiente, que la derivada de y con respecto a x es igual a menos la derivada parcial de f mayúscula con respecto a x sobre la derivada parcial de f mayúscula con respecto a y. Al reemplazar obtenemos menos 2x sobre 2y. Al simplificar 2 queda menos x sobre y con y diferente de 0. Ahora veamos otro ejemplo. Usando derivadas parciales, obtenga la derivada de y con respecto a x de x al cubo menos y al cubo más 2xy, que es igual a x menos y. Resolución. Se requiere construir la función f mayúscula de x, y, que es igual a 0. De la ecuación x al cubo menos y al cubo más 2xy, que es igual a x menos y, se tiene entonces que x al cubo menos y al cubo más 2xy menos x más y es igual a 0, de donde se reconoce que el f mayúscula de xy es igual a x al cubo menos y al cubo más 2xy menos x más y. Ahora haremos uso de la fórmula. La derivada de y con respecto a x es igual a menos la derivada parcial de f mayúscula con respecto a x sobre la derivada parcial de f mayúscula con respecto a y. Para ello, nótese que la derivada parcial de f mayúscula con respecto a x es igual a 3x al cuadrado más 2y menos 1, en tanto que la derivada parcial del f mayúscula con respecto a y es igual a menos 3y al cuadrado más 2x más 1. Ahora reemplazaremos en la fórmula ya conocida. Tendremos entonces que la derivada de y con respecto a x, que es igual al negativo de la derivada parcial de f mayúscula con respecto a x sobre la derivada parcial de f mayúscula con respecto a y, es igual a menos 3x al cuadrado más 2y menos 1 sobre menos 3y al cuadrado más 2x más 1. Si pasamos el signo menos a la parte del denominador, tendremos entonces que
Esto va a ser igual finalmente a 3x al cuadrado más 2y menos 1 sobre 3y al cuadrado menos 2x menos 1, con 3y al cuadrado menos 2x menos 1 diferente de 0, ya que se trata del denominador. A continuación, otro ejemplo. Usando derivadas parciales, obtengamos la derivada de y con respecto a x de y al cubo más y al cuadrado menos 5y, que es igual a x al cuadrado menos 4. Resolución. Se requiere construir la función f mayúscula de x, y igual a 0. Ahora, de la ecuación original, que es y al cubo más y al cuadrado menos 5y igual a x al cuadrado menos 4, se tiene entonces que y al cubo más y al cuadrado menos 5y menos x al cuadrado más 4 es igual a 0, de donde se reconoce que el f mayúscula de x, y es igual a y al cubo más y al cuadrado menos 5y menos x al cuadrado más 4. Ahora haremos uso de la fórmula, que la derivada de y con respecto a x es igual al negativo de la derivada parcial de f mayúscula con respecto a x sobre la derivada parcial del f mayúscula con respecto a y. Para ello se observa que la derivada de f mayúscula con respecto a x es igual a menos 2x, y que la derivada parcial del f mayúscula con respecto a y es igual a 3y al cuadrado más 2y menos 5. Con ello, la derivada de y con respecto a x es igual a el negativo de la derivada parcial del f mayúscula con respecto a x sobre la derivada parcial del f mayúscula con respecto a y. Y esto es igual al negativo de menos 2x sobre 3y al cuadrado más 2y menos 5. Al distribuir el signo negativo en la parte del numerador, se obtiene entonces que la derivada de y con respecto a x es igual a 2x sobre 3y al cuadrado más 2y menos 5, con 3y al cuadrado más 2y menos 5 diferente de 0, ya que este es el denominador. Las derivadas parciales de una función implícita de dos variables, z, que es igual a f de x, y, mediante la ecuación f mayúscula de x, y, z igual a 0, puede calcularse mediante las fórmulas. Derivada parcial de z con respecto a x es igual a menos la derivada parcial de f mayúscula con respecto a x sobre la derivada parcial de f mayúscula con respecto a z. Y la derivada parcial de z con respecto a y se puede calcular como menos la derivada parcial de f mayúscula con respecto a y sobre la derivada parcial de f mayúscula con respecto a z, siempre que la derivada parcial de f mayúscula con respecto a z sea diferente de 0. Por ejemplo, calcule la derivada parcial de z con respecto a x y la derivada parcial de z con respecto a y, siendo 3x al cuadrado z menos x al cuadrado y al cuadrado más 2z al cubo más 3yz menos 5 igual a 0. Resolución. Tenemos que el f mayúscula que depende de x, y y z se define como 3x al cuadrado z menos x al cuadrado y al cuadrado más 2z al cubo más 3yz menos 5. Hallamos entonces las derivadas parciales. La derivada parcial de f mayúscula con respecto a x es igual a 6xz menos 2xy al cuadrado. Y la derivada parcial del f mayúscula con respecto a y es igual a menos 2x al cuadrado por y más 3 por z. Y además se observa que la derivada parcial del f mayúscula con respecto a z es igual a 3x al cuadrado más 6z al cuadrado más 3y. Por tanto, la derivada parcial de z con respecto a x es igual a menos la derivada parcial del f mayúscula con respecto al x sobre la derivada parcial del f mayúscula con respecto a z. Al reemplazar obtenemos que esto es igual a menos 6x por z menos 2x por y al cuadrado sobre 3x al cuadrado más 6z al cuadrado más 3y, donde lógicamente el 3x al cuadrado más 6 por z al cuadrado más 3 por y tiene que ser diferente de 0. Y además nótese que la derivada parcial de z con respecto a y es igual a menos la derivada parcial del f mayúscula con respecto a y sobre la derivada parcial del f mayúscula con respecto a z. Y esto es igual a menos
menos 2x al cuadrado por y más 3z sobre 3x al cuadrado más 6z al cuadrado más 3y con 3x al cuadrado más 6z al cuadrado más 3y diferente de 0. Por ejemplo, vamos a calcular la diferencial de z en la ecuación x por y por z, que es igual a x más y más z. Resolución. Consideremos la función f mayúscula de x, y, z, que es igual a x por y por z menos x menos y menos z. Ahora vamos a hallar las derivadas parciales. La derivada parcial del f mayúscula con respecto a x es igual a yz menos 1. La derivada parcial del f mayúscula con respecto a y es igual a x por z menos 1. La derivada parcial de f mayúscula con respecto a z es igual a x menos y menos 1. Con lo cual entonces obtendremos lo siguiente, que la derivada parcial de z con respecto a x es igual a menos la derivada parcial del f mayúscula con respecto a x sobre la derivada parcial del f mayúscula con respecto a z. Al reemplazar obtendremos que esto es igual a menos y por z menos 1 sobre x por y menos 1. Bien, y al introducir el signo negativo en la parte del numerador obtendremos finalmente lo siguiente, que esto es igual a 1 menos y por z sobre x por y menos 1, donde lógicamente x por y menos 1 tiene que ser diferente de 0. Además, obsérvese lo siguiente, que la derivada parcial de z con respecto a y, que es igual a menos la derivada parcial del f mayúscula con respecto a y sobre la derivada parcial del f mayúscula con respecto a z, es igual a menos x por z menos 1 sobre xy menos 1. Y al introducir el signo menos en la parte del numerador va a quedar que esto es igual a 1 menos xz sobre x por y menos 1, donde lógicamente x por y menos 1 tiene que ser diferente de 0. Ahora bien, el diferencial de z es igual a la derivada parcial de z con respecto a x por el diferencial de x, más la derivada parcial de z con respecto a y por el diferencial de y. Reemplazando obtendremos que esto es igual a 1 menos y por z sobre x por y menos 1 por la diferencial de x más 1 menos x por z sobre xy menos 1 por la diferencial de y. Se recomienda trabajar con dos libros. El primero de ellos es Arya, con el título de Matemática aplicada para la administración, y el de Hausler con el título de Matemática para Administración y Economía.